Puilano jotono Kokborok Bible Commentary channel lo Jisoo Christian bai lamsogo tinini video wngkha pha Sajla tei Phola Kwthar tamo abono tei chernai tei chaitoknai bujinani kok wngkha Trinity ni doctrine tei ang sanai Christian rokni o Trinity doctrine no kwbangma borok no bujiya tong aboni bagui kwbangma borok sungmung khlaio God eba Kaitor kaisa si hwnui Christian rok phwrwngui tongkhe tamni bagui Christian rok teisa pha Sajla tei Phola Kwthar o khoroktam no Kaitor ni phwrwngui tong pha Sajla tei Phola Kwthar pha bo Kaitor Sajla bo Kaitor tei Phola Kwthar bo Kaitor hwnkhe bahai ke Kaitor kaisa hwnui phwrwng o sungmungni answer no non Christian rok ni bagui simiya tamo khe baksa Christian rok bo o question ni answer borok bo bujiya tongo haidi tinini o video ang o sungmungni answer no rinani bagui chaitoknai au Bible chungno strong kheno phwrwngo Kaitor khoroksa simisi hwnui Kaitor khoroknui eba khoroktam eba kwbangma wngui manya aboni bagui Abraham ni simi bagjaknai Christian Muslim tei Jews o kaitham tongthar teinai rokno borokno monotheistic hwnjago monotheistic hwnmani ke one God eba khoroksa simi Kaitor tongo hnui poito khlainai rok phia polytheistic hwnkangke borok hwnkhe Kaitor eba God kwbangma tongo hnui poito khlainai rok Ephes chapter 4 verse 6 opetango sao bebak borokni bagui apha Kaitor bo kaisa se bo bebak borokni subrai bebakni bisingtwi samung khlaio phia bebagono tongo tei 1 Timothy chapter 2 verse 5 betango bo hai hnui sao tamni hwnba Kaitor wngkha khoroksa no Bible chungno phwrwngui tongo Kaitor eba God khoroksa simisi hwnui hake pha bo Kaitor Sajla bo Kaitor tei Phola Kwthar bo Kaitor hwnkhe bahai ke Kaitor khoroksa wngui mankha o sungmungni answer no naina hwnkhe chung Trinity tei Godhead ni doctrine no ma bujinai Kaitor khoroksa hini Bible le chungno phwrwngui tongo phia pha tei Sajla Phola Kwthar le kwthambui khoroksa Kaitor hini bo Bible le chungno phwrwngo pha Sajla tei Phola Kwthar le abo Kaitor ni muchungma baikhe se wnggo tei swkakjago abo kaisa bini plan si chung Mathai chapter 3 verse 16 tei 17 betango Jisoo baptisma namani story o nugo pha Sajla tei Phola Kwthar o kwthambui khorokjakmani o betango sao Jisoo baptisma wngbai kheno tui ni kasaka afro bini bagui nokha phiokjakha hake bo Kaitor ni Phola no pharokhai ke birkhlai bini sago baphaima nukha afro chukno hani hai hnui saklaijakha omono ani khajani Sajla wngkhoro Jisoo tei khajani Sajla neo saklai tongnai wngkha Kaitor eba bupha ang bonono belai khe hamjago o bwtango chung Jisoo no nukha ani Sajla ni samani bisingtwi tei Kaitor ni Phola Kwthar pharok wngui Jisoo ni sako baphaimani bo nukha tarmane chung oro Phola Kwthar no nukha tei Jisoo no ani khajani Sajla hnui saklainai a bupha Kaitor ni kokno bo chung nukha kok wngkha o bwtango chung pha Sajla tei Phola Kwthar o khoroktam no nukha borok le borokno mwthangnani chapmungo eba samungo eba redemption ni samungo fulfill khlainani bagui o khoroksa Kaitor no bo khoroktam wngui samung khlaio pha Sajla tei Phola Kwthar le khoroktam ke swkakjakphano khoroktam Kaitor wngui thangya tamni hwnkhe borokni wansukma tongmung khachapmung gwrwng phan kwthar hamjakma muchungma molbrum tongma akorok bebakno thancha haipano chung sumso gwnang borok le o kokno bujinani tukjagui bo mano tamo khe o kok le Bible chungno phwrwngo aboni bagui chung poito bo ma khlainai accept ma khlainai tamni bagui Kaitor le bo khoroksa wngui phano khoroktam khe bakha tamni hwnkhe borokno mwthangnani lama khlainani bagui si tamni hwnkhe borok le sumso khlaikya sumso khlaimani bagui kwthar Kaitor le borok bai tongui manliya Jisaya chapter 59 verse 2 betango sao phiaba norokni chayarok norokno Kaitor bai swkakha norokni sumsok rokni bagui bini mwkhang norokno hui tonkha oro srai ke sao sumsok wngkha Kaitor bai borokno swkago naidi sumsok ni result le borokno Kaitor bai molbrum ni bagui swkagui rekha haipano Kaitor le borokno hamjakmani thagya bole borokno mwthangnani lama khlaifirka abono wngkha Jisoo Kristo Kaitor sakpang Sajla wngui borokni sumsokni lakaino sunani thwinani bagui o sungsaro ma achai phainani nangkha a Sajla no wngkha Jisoo Kristo phia Jisoo sakphang Kaitor hwnui bo ilem bago chungno sao
Kolosai chapter 2 verse 9 obutango sao. Tamni hunba katsui Kaitor ni bebak kuplung kese Kristo ni aro mang engei tongkha. Kokngkha Kaitor ni bebak kuplung Kaitor ni bebak karakter Kaitor sakphang. Ti Mathai chapter 1 verse 23 butango khuk tangke tebo srai. Jisu achaimani abo Kaitor chungbai tongphaimani si nisao. Obutango saka. Naidi bwrwi sikla kwthar khoroksa sakderia engei bwsajala khoroksa baono hake bo Emmanuel hunjaknai. Obutango sabo achainai Jisu Kristo ni kokno sawi tong. Abo Kaitor chungbai tongo hunmani si. Jisu Kristo ni mung tamo hunjaka Emmanuel. Emmanuel ni meaning eba ortho tamo Kaitor chungbai baksa tongo. Jisu Kristo ongkha Kaitor sakphang bo chungbai tongphayo. O kaini butangni bisingtwino chung sawi mankha Jisu Kristo ongkha sakphang Kaitor bono chungno hamjakma bagwi o ha sakao achai phaikya. Phia sungmung hunke tamni bagwi Sajla engei achai phainani nangkha. Bo sakphang Kaitor engei achai phaimanya de. Tamni hunke Jisule chini sumsokni bagwi butharjaknani simi achai phaiya. Bole sumsok gwnang bororokle saimanliya Kaitor sabo sumsok tamo aboni thwimungni lama tamo bororok siliya. Kaitorni hamjakmano bo nugliya. Omo hai condition no Kaitorle bo sakphang Kaitor engei achai phaimanliya. Bole sumsok gwnang bororokno bini hamjakma phunukna bagwi bini tongmungno phunukna bagwi borokni bisingtwi achai phainani nangkha. Bo borok bai tongphlai Kaitorni tongmungno ani apha hinui sawi bororokno Kaitor bwswk kaham bini hamjakma bwswk kwbang Kaitor bubo hai Kaitorni naimung taimo Kaitor sabo abono Jisu Kristole phunuk phaikya. Borok engei achai phaiyi ani apha hinui bo bini sakni tongmungno Kaitorni tongmungno ma phunukka. Phia tumungno bo sakphang Kaitor hinui sakhe bororokle abo hai conditiono engei thangka borok Kaitor ni gosiwi manya. Borokni sago aswkkai sumsok wngkha. Aboni bagwi Jisu Kristole ang Kaitor ni gosiya. Tumungno Jisu Kristo ang Kaitor ni gosike bororokle bono butharnani si chaitoknai. Bini kokno khnananile haksalni kok engei thang. Kaitor sabo Kaitor bwswk kaham Kaitorni hamjakma tamo borok o kokno sinani bagwi thangyatei. Bono si butharnani bagwi chaitoknai. Aboni bagwi Jisu ang Kaitor ni sayawi ani apha bo kaham bo hamjaknai hini ma phwrwngka. Abo haino obo wngkha Jisu Kristo ang Kaitor ni sanani thangtani bo butharjaknani bo naikha. John chapter 10 verse 30 tei 31. O butangni kothumao naidi. Aro puilano verse 30. Aro Jisu tamsaka apha bai ang jeng thanjase. Kok wngkha Jisu Kristo sakphang Kaitor. Apha bai ang jeng thanjase. Thansa unity. Phia Jisu o kok sama bai judai rok ni reaction tamongkha naidi butang 31 no. Orosaw judai rok bono khitarna hinui haino hai holong khochalai phika. Jisu no holong bai khitari butharna bagwi judai rokle holong khocha phika. Tamni hingke borok gosiwi manya Jisu Kristo no Kaitor hinui. Aboni bagwi Jisu Kristo bo sakphang Kaitor wngphano ang Kaitor ni sayawi ani apha kaham ani apha norokno hamjago. Ani apha sumsok ni bagwi mwthangnani lama khlaikya ni bo Kaitor ni kokno indirect khlaiwi ma phwrwngo. Aboni bagwi bo Sajla engei achai phainani nangkha. Au Kaitor Sajla engei achaina nangmani reasonle abono bororokno Kaitor sabo bini hamjakma bwswk kwbang bo bwswk kaham abono bujirnani bagwi Kaitor sakphang Sajla engei achainani nangkha. Tei Kaitorni tongmungno bini sagono bo phunukka Jisu Kristole tei ani apha norokno hamjago ani apha wngkha kaham hinui phwrwngkha. Phia Jisu sakphang Kaitor norok okok teibo bujina muchungkhe ang norokno description o video ni link rwwi rwnai ang already video snamka Jisu sakphang Kaitor. Hake chung asuk jora bujikha khoroksa Kaitorle pha tamni bagwi wngna nangkha tei Sajla tamni bagwi wngna nangkha. Phaidi tabukhe Kaitorle Phola Kwthar tamni bagwi wngna nangkha abono waisa chung bujilaiano. John chapter 14 verse 16 butango Jisu sao. Ang aphano sawano. Hake bo norokno tei khoroksa chubanai rohorano abono kubuini phola bo norok baimang tongphlainai. O butango chung nukha. Jisu chukna hawo thangmani yagulo Phola Kwthar o sungsaro rohorjaknai hinui Jisu promise rwmani. Tei John chapter 16 verse 7 o butango Jisu sao. Ahai pano ang norokno soino kubui kok sao. Ang thangmani abo norokni bagwi kahamse.
Tamni hunke ang tangyake ochobanai norokni thani phaiglak phia ang thangke norokni thani bono rohoranu naide obotango Jisu tamni bagai ang thangmani abo norokni bagai kahamse hinui sakhana tamni hunke Jisu jefro o sangsaro physical body bahan buthini sakmangbai bo achai phaikya borok ngei bini physical body hunke hayungni joto jagao joto borok bai bo malai manya joto borok bai bo present khlaimanya aboni bagai Jisu Kristo saka bo chukna hao thangmani abo kahamse tamni hunba bo thangka hunke se Phola Kwtharno chini joto borokni aro rohornai te o Phola Kwtharle bo nukjagya te bo Phola Kwtharni bisingti joto borok bai bo present khlaimanai omnipresent kok ongkha kaitorle borokno hamjakmani bagai borokno yakari riya Jisu Kristo chini sumsokni bagai bo theinani phaikya thৈkya saltamni salo thangi basakha te bo chukna hao thangka asuk bai kaitorle borokno yakari riya bini Phola Kwthar chungno rohoro bini Phola Kwtharni bisingti chungbai tongo bo sakphang chungbai tongphayo kok ongkha kaitorle borokno hamjakmani bagai borokno yakari riya phiaba chung puilao no sikha apha abo tei ke boya Sajla Jisu Kristo bo sakphangno apha tei Phola Kwthar bo tei ke boya Mathai chapter 28 verse 20 obutango Jisu Kristo sakphang gosiwi rekha o mol paya sak ang norok baimang tongo chung puila Johannni kothoma kahmotam noka Jisu sawo ang chukna hao thangai painai Phola Kwthar se o sangsaro tongphainai norok bai tongphainai phia Mathai chapter 28 verse 20 oro saka ang norok baimang tongnai o mol paya sak o Phola Kwthar no Jisu Kristo bono chungbai tongphainai kok ongkha Jisu Kristo chukna hao thangmani ulo Phola Kwthar chungbai tongphainai hinmani a Phola Kwtharle tei ke boya Jisu Kristo Mathai chapter 28 verse 20 butango khok tangkheno srai srai abo Jisu Kristo sakphang Phola Kwthar tabuk hunke chung bujiwi mankha pha Sajla tei Phola Kwtharle khoroktam wngphano khoroksa Kaitor si o 3 person le one Godhead was a unity ungu chung Christian rogle baptisma rwmani bo pha Sajla tei Phola Kwtharni mungbairo tamni hunke Kaitorle kwtham ungei borokno mothangnani samung khlaimani bagai mothangjak mungno yachaknai roknole pha Sajla tei Phola Kwtharni mungbai baptisma ro kha khlaio ang norok Kaitor le pha Sajla tei Phola Kwthar khoroktam wngphano bahai ke khoroksa simi Kaitor okokno buji khana nei tumungno bujiya ko hingkangke comment khlai sadi tei buji khanke bo comment khlai sanan tapok di tei video no norok share khlai di o channel o kwtal wngui tongkhangke bo subscribe khlaina di Kaitor lobjak thun asakno tinini bagai hambai।